4.2.4 kita ada link genes. Link ni maksudnya berhubung lah. Okay, dia berkait. So untuk 4.2.4 dia punya learning outcome adalah we need to illustrate the effect of link gene with crossing over on the dihybrid test cross. Well, actually kita nak compare sebenarnya apa ratio link gene with crossing over kalau kita compare dengan Mendel dihybrid test cross. Sebab untuk dihybrid test cross, dihybrid ni kan dia melibatkan dua karakter, okay? And then Mendel dapat ratio untuk dihybrid test cross adalah 1 to 1 to 1 to 1, okay? So, untuk link gene with crossing over, kenapa ada kaitan dengan dihybrid test cross ni? Sebabnya, pertama link genes ni maksudnya dia mesti ada lebih daripada satu gene lah. So, dalam kita punya syllabus ni, kita hanya fokus kepada 2 gene sahaja. Okay? Belum lagi sampai 3, 4 dan seterusnya. Sebab kalau kita masukkan sampai 3 genes dalam satu genetic diagram, dia punya pecahan tu sangat banyak. Okay? Sedangkan kalau dihybrid yang kita belajar Mendel self cross, kita dapat 16 offspring. So can you imagine kalau kita masukkan 3 pula karakter. So sangat banyak lah. That's why untuk link gene kita takkan sentuh langsung berkaitan dengan self cross. Kita hanya fokus kepada test cross sahaja dan juga kita fokus kepada 2 gene sahaja pada satu masa. Dan lagi satu, kenapa kita kena guna 2 gene? Sebab bila link genes, kita nak gene tu dia berkait, takkanlah satu gene saja pada kromosom tersebut. Kalau satu gene saja, dia nak link dengan siapa, okay? So that's why lah link genes ni dalam kes kita, dalam syllabus kita, kita melibatkan 2 gene sahajalah on the same chromosome. Dan juga kita ada kaitan dengan crossing over. So bila ada crossing over, maksudnya ada exchange of genetic material kan. So kita nak tengoklah apa variation yang kita boleh dapat selepas kita buat crossing over antara non-sister chromatid. Untuk dihybrid ni, kenapa kita boleh dapat variation dekat gamete dia? Sebab kita kaitkan dengan law yang kedua, law of independent assortment. Disebabkan Mendel dia kata one gene on one chromosome. So kalau kita ada 2 gene, so 2 gene tu berada pada kromosom yang berbeza. Jadi masa metaphase 1, kromosom tu dia boleh align sendirilah ataupun assort independently masa metaphase 1. Sebab tu boleh menghasilkan variation of gamete, seterusnya menghasilkan variation of offspring. Tapi dalam kes link gene tidak berlaku independent assortment ni, okay? Sebabnya gene tu the link on the same chromosome. Jadi dia tak boleh berpisah lah. Bila gene tu the link on the same chromosome, selalunya dia akan dibawa sekali dalam satu gamete. Kita tak akan pisahkan dia. Kalau macam Mendel, ni Mendel punya style satu gene pada satu kromosom dan kita boleh susun A besar ni dia nak dengan B besar, atau A besar ni dia nak dengan B kecil. Ni boleh buat independent assortment, okay? Boleh arrange independently dekat metaphase split. Tapi untuk case link gene, dia tidak boleh arrange independently dekat metaphase split. Kita nampak A dengan B ni adalah gene dan dia ni link together on the same chromosome. Kalau kita tengok A dengan B ni, dia tak link together. They are on different chromosome, okay? That's why lah untuk link gene tidak ada independent assortment, tapi kita boleh dapatkan variation of gamete hasil daripada crossing over. Kalau Mendel tadi, Mendel dia tak cakap pasal crossing over. Dia fokus more on independent assortment, okay? That's why lah link gene ni dia deviated daripada Mendel punya inheritance. Memang lain betul lah. Okay, sebab Mendel dia tak kata pun banyak gene boleh ada pada satu kromosom. Mendel kata satu gene satu kromosom sahaja. Okay, so tak boleh banyak. And then untuk link gene, bila kita buat test cross, kita akan dapat ratio 2 besar 2 kecil. Maksudnya kita akan dapat 2 big values kalau dekat offspring dia nanti kita tengok, dan juga 2 small values.
Walaupun nanti dekat genetic diagram kamu nampak seolah-olah macam satu, tapi dalam realitinya sebenarnya bila kita buat eksperimen, kita tak akan dapat ratio ni. Kita akan dapat 2 big value, 2 small value. Nanti kita akan tengok genetic diagram untuk link gene. Okay, tak masuk lagi dia punya definition. Okay, link gene dia kata two or more genes that are located on the same chromosome. So, 2 atau lebih genes yang duduk pada satu kromosom lah. Yang ni sangat dekat dengan kita lah manusia. Sebab kita, satu kromosom dia boleh ada banyak genes. Okay, so that's why lah kita ni memang terkeluar betul daripada Mendelian punya inheritance. And then genes yang link together on the same chromosome ni, usually they are inherited together as one unit. So maksudnya kalau kita nak bawa turun dia dalam satu gamete, dia kena bawa turun sekali untuk yang inilah. Okay, yang ini dia bawa turun another gamete. Sebabnya dia link together. So bila dia link together, actually they cannot arrange independently on the metaphase plate. Tidak boleh. Jadi bila tidak boleh arrange independently on the metaphase plate, still kita boleh dapat variation daripada ini dengan kita buat crossing over. So B kecil ni kita kita exchange dengan B besar ni lah. So kedudukan dia boleh bertukar. So sini boleh jadi B kecil, yang ni bawa pergi sebelah jadi B besar. So kita boleh dapat variation yang pelbagai. Okay, still boleh dapat lah. Tapi untuk case Mendel ni nak dapat variation of gamete dan juga offspring, dia just tukar kedudukan kromosom tu masa metaphase 1. Okay, so itu perbezaan lah antara link gene dengan Mendel. And then macam ni kita nak separatekan gene yang link together on the same chromosome ni. Kita boleh guna crossing over lah. Okay, masa prophase 1 of meiosis 1. So untuk case link gene nak dapat variation, kita boleh guna crossing over. Untuk case Mendel, untuk dapat variation kita guna independent assortment. Okay, kalau dia melibatkan 2 gene dan seterusnya. Kalau melibatkan satu gene sahaja, satu gene tu lebih kepada law of segregation lah, law yang pertama. Okay, next slide kita tengok how to construct genetic diagram in link gene. Selalunya kita akan guna slanting line untuk menunjukkan itu adalah genetic diagram untuk link gene. Sebab apa? Kalau kita tak guna slanting line ni, sebenarnya genetic diagram tu dah nak sama dengan dihybrid test cross. Sedangkan dihybrid test cross ni, ini adalah untuk Mendel. Jadi kalau kita nak bezakan, kita nak differentiate genetic diagram antara link gene dengan Mendel dihybrid test cross, that's why lah untuk link gene kita kena tambah slanting line. Okay, so dalam case ni disebabkan 2 gene ni located on the same chromosome, so kita tulis dulu gene yang link together ni A besar B besar, and then baru kita buat slash A kecil B kecil. Kalau kita tengok Mendel, kita tengok atas untuk kamu nampak. Okay, so ini link gene kan, 2 gene together on the same chromosome. So kalau kita nak tulis untuk genetic diagram, kita tulis dulu gene yang link together dulu on the same chromosome. So A besar B besar, and then baru kita buat slash A kecil B kecil. Okay, tapi kalau Mendel punya style, kita kumpulkan dulu semua. So A kecil, A besar A kecil, and then B besar B kecil. Okay, boleh nampak so ini cara Mendel tulis. Ini cara yang terkeluar daripada Mendel untuk link gene lah. So daripada sini, cara tulisan ni kita boleh teka sebenarnya yang ni dia punya genes are not linked together on the same chromosome. Yang ni genes are located and linked together on the same chromosome. Sebab AB/AB. Okay, ada juga student dia confuse, dia buat untuk link gene ni dia buat AA/BB. Mana boleh A besar dan A kecil pada satu kromosom yang sama. Dan lagi satu, ini adalah gene yang sama. Okay, so walaupun dia tambah slash kat sini, still ni tidak menggambarkan gene ni link together on the same chromosome lah. Sebab kalau kita buat gambar kromosom lah untuk yang ni, saya buat sebelah sini. So ni kromosom. So individu ada pair of allele kan. So dia buat seolah-olah macam A tu kat sini,
A kecil tu dekat sini, B tu dekat sini, B kecil tu dekat sini. Salah lah. Satu locus yang sama hanya untuk satu gene saja. So kalau gene tu untuk gene A besar dengan A kecil, sepatutnya dia duduk setara. Okay. Kalau gene locus yang lain untuk gene yang lain lah. So sepatutnya dia duduk setara. Okay. So yang ni salah lah. Nampak sangat ini tak link together on the same chromosome. Dan lagi satu, kalau tambah slash pun tidak menunjukkan dia link together on the same chromosome. Okay. So minta tolong kamu jangan confuse lah. So ini cara tulis untuk link gene. Ini cara tulis untuk Mendel. Saya sangat percayalah akan ada yang confuse juga. Tapi actually by practice, kamu boleh jawab dengan betul lah. Okay. Okey, seterusnya untuk link gene, once again saya nak ingatkan dalam silibus kita hanya belajar link gene with crossing over. Okey, ada je sebenarnya genetic diagram link gene without crossing over. Tapi kita tak nak tu. Okey, so hanya ingat dalam otak kamu yang dalam silibus link gene with crossing over dan kita buat test cross sahaja. Kita tak buat self cross. Self cross terlalu banyak, kita tak perlu. So dalam silibus link gene with crossing over dan test cross sahaja. Okay. Jom kita baca sikit. Untuk link gene with crossing over, if test cross is done on an individual which is heterozygous untuk both character. Kalau heterozygous both character yang ni lah. Okay. So apa yang kita dapat adalah the phenotypic ratio is not 1 to 1 to 1 to 1. Okay. Kalau dihybrid test cross Mendel yang melibatkan dua karakter juga, kita akan dapat ratio ni. Tapi untuk link gene yang melibatkan dua karakter, bila kita buat test cross, kita takkan dapat ratio ni lah. Okay. So kita dapat ratio apa sebenarnya kalau link gene kita buat test cross? Untuk link gene with crossing over, kita tak ada exact phenotypic ratio. Cuma yang kita boleh nampak sebenarnya bila kita buat real experiment, kita akan dapat 2 big values dan 2 small values. Okay. And then bila kita compare dengan Mendel punya dihybrid test cross, kita dapatlah ratio 1 to 1 to 1 sebab Mendel punya memang inilah ratio dia. Tapi untuk link gene with crossing over, bila kita buat test cross, tidak dapat ratio 1 to 1 to 1 to 1. So apa yang kita dapat bila kita buat genetic diagram? Result dia adalah kita akan dapat 4 different phenotype untuk offspring daripada hasil link gene with crossing over lah kalau kita buat test cross. So, saya kata tadi kita dapat 2 large value dengan 2 small value. So, untuk 2 large values yang kita dapat tu, kita akan nampak anak dia ada phenotype which is observable character yang sama macam parent dia. Actually genotype dia pun sama dengan parent dia lah. Lagi 2 value yang kecil, kita nampak anak dia menunjukkan recombinant phenotype. Maksudnya anak dia tu ada mixture genotype daripada mak dengan ayah. Dengan kata lain, anak dia tu juga ada mixture phenotype mak dan juga ayah. Dia tak dapat semua sama daripada mak ayah. Dia ambil separuh mak, separuh ayah lah. That's why lah untuk link genes with crossing over, bila kita buat test cross, kita akan dapat 2 big value dan 2 small value. 2 big value tu nampak anak dia parental phenotype. 2 small value tu nampak anak dia recombinant phenotype. Untuk link gene with crossing over, kalau kita buat test cross, kita banyak guna example Drosophila melanogaster lah. Nama saintifik dia. Nama common dia adalah fruit fly, lalat buah. Okay. And then kita banyak fokus kepada gene untuk body color dan gene untuk wing size. Okay. Bentuk wing dia dan juga warna body dia lah. Okay. So harapnya explanation saya sampai sini kamu dah faham kenapa kita nak kaitkan link gene with crossing over dan juga dihybrid tadi.
Sebab link gene yang kita nak cakap, kita melibatkan 2 gene. Untuk dihybrid Mendel pun melibatkan 2 gene. Dan kita nak fokus kepada test cross sahaja. Okay? Abaikan self cross untuk link gene. Link gene dalam silibus hanya test cross sahaja. Maksudnya apa-apa genotype kita crosskan dengan homozygous recessive. Okay? Okay, jom kita tengok. So ni adalah eksperimen yang kita buat, bukan saya lah buat, okay? Saintis buat. So apa yang berlaku adalah macam biasa, kita start dulu dengan homozygous dominant, kita crosskan dengan homozygous recessive. Sebelum tu kita tengok dulu allele yang ada. So untuk B kecil ni black, untuk B plus ni grey, VG plus merujuk kepada normal wing, VG sahaja merujuk kepada vestigial wing. Okey, so kalau ada plus tu, maksudnya dia adalah wild type lah. Dan kalau tidak ada plus tu, dia merujuk kepada lalat tersebut mutant. Okey, so dalam kes ni, yang tidak ada plus tadi, lalat ni mutant lah. Yang ini lalat yang normal. So normal kita panggil wild type. Okey. And then, apa yang berlaku, kita selalunya akan start dengan homozygous dulu, dominant, cross dengan homozygous recessive lah. Okay. And then, kita akan dapat first generation. So, first generation kita dapat heterozygous. Okay, maksudnya untuk B ni, allele B ni yang code for body colour, kita dapat untuk first generation B plus B. And then, untuk wing dia, kita dapat heterozygous juga, which is VG plus VG. Okay. Ni nampak macam pening sikit sebab dia punya allele ni. Okay. Dalam exam, actually dia boleh bagi sebenarnya allele yang lebih senang. Okay. Yang ni kita tunjuk yang susah sikit lah. Ataupun kalau dalam exam dia tak bagi allele, kamu sendiri boleh tentukan allele yang kamu nak. Okay. Tak ada masalah kalau dia tak bagi. Okay. And then F1 ni, bila kita buat test cross, sebab saya kata tadi, link gene yang dalam silibus kamu adalah, berapa kali dah ni saya ulang, link gene yang dalam silibus kamu adalah link gene yang ada crossing over dan test cross sahaja. Okay, ini saja yang masuk dalam silibus. Okay, yang lain-lain tu tak termasuk. Kalau jumpa diagram untuk link gene self cross ke dan without crossing over ke, iaitu boleh abaikan lah. So hanya cari link gene with crossing over dan berlaku test cross. Okay. So dalam kes ni kita nampak first generation tadi yang kita dapat daripada atas ni, dia crosskan dengan double mutant, which is homozygous recessive lah. Sebab kita tahu test cross, any genotype kita crosskan dengan homozygous recessive. So kita nampak untuk second generation, bila kita dah crosskan ni dengan homozygous recessive, kalau ikut Mendel, kita kena dapat ratio 1:1:1:1 kan. Tapi untuk link gene with crossing over, kita buat test cross, actually kita dapat 2 big value. Nampak kat sini 2 big value. Dan juga 2 small value. Dan bila kita tengok 2 big value ni, anak dia nampak kepada parental phenotype. So ini parent dia tadi. So ini sama dengan ini. Ini sama dengan ini. So 2 big value yang kita dapat hasil daripada link gene with crossing over, bila kita buat test cross, dia refer kepada parental phenotype. Okay. Dan kalau kita tengok dia punya genotype pun actually sama dengan dia punya parent. Dan lagi satu kita nampak, bila kita buat crossing over untuk link gene dan test cross, kita dapat recombinant phenotype. Offspring yang ada recombinant phenotype. Maksudnya yang ini dia ambil half daripada male, for example, half daripada female. Dia ambil grey body daripada yang ni, dia ambil vestigial wing. Vestigial wing ni actually wing dia cacat lah, pendek sikit compare yang ni. Sepatutnya yang normal wing dia yang ni lah. Okay. So yang ni dia ambil vestigial wing yang cacat ni daripada parent sini. Untuk anak ni pula, dia recombinant offspring juga.
which is dia ada recombinant phenotype sama dengan parent, bukan sama exactly, half daripada each parent. So untuk yang ni dia ambil body colour yang mutant, which is warna black, tapi dia ambil normal wing daripada parent yang ni. So untuk dua ketul anak ni, dua offspring ni, dia adalah recombinant offspring, dan dia menunjukkan recombinant phenotype. Phenotype tu observable character lah, which is wing size dengan body colour tadi, yang campuran daripada each parent lah. Tapi untuk offspring yang ini adalah parental offspring. Sebab apa? Dia show parental phenotype. Yang ni memang nampak sebiji macam yang parents ini pula memang nampak similar dengan parents yang ini. So sebenarnya bila kita buat link gene with crossing over test cross, ratio yang kita dapat sebenarnya 2 big value dan 2 small value. Kita tak dapat ni lah. Kita expect dapat yang ni kalau ikut Mendel, tapi sebenarnya tidak. Okay, so sebenarnya dalam soalan macam ni kita nak tentukan soalan tu dihybrid test cross ke ataupun link gene test cross. Actually kita tengok kepada value yang dia bagilah. Kalau dalam table tu kita nampak 2 big value, 2 small value, confirm itu link gene. Kalau kita nampak value dia seolah-olah macam ratio 1:1:1:1, confirm itu dihybrid test cross. Okay, harapnya membantulah. Nanti kita akan cuba buat genetic diagram sama-sama. Okay, so untuk link gene tadi, ini adalah first generation parent dia, F1 generation yang dah heterozygous tadi. Bila kita buat test cross, maksudnya kita crosskan dengan homozygous recessive. So kita akan dapat anak yang ada campuran lah. Okay. And then kenapa kita boleh dapat campuran tadi, recombinant offspring tadi? Sebabnya berlakunya crossing over. Okay, kalau Mendel dihybrid test cross, kita hanya fokus kepada independent assortment. Maksudnya kromosom tu dia boleh arrange independently masa metaphase 1. That's why lah kita still boleh dapat combination juga. Okay, saya bagi contoh macam ni lah. Kalau Mendel dihybrid test cross, maksudnya apa-apa genotype kita crosskan dengan homozygous recessive, dan selalunya genotype yang pertama ni heterozygous, kita akan dapat gamete dia 4 kan, kalau heterozygous 2 karakter. So kita dapat A besar, B besar, A besar, B kecil, A kecil, B besar dan A kecil, B kecil. Untuk link gene, actually kita dapat gamete yang sama juga, A besar, B besar, A besar, B kecil, A kecil, B besar dan A kecil, B kecil. Cuma perbezaannya adalah untuk yang Mendel dihybrid test cross, macam mana boleh dapat sampai variation 4 gamete dan seterusnya dekat offspring pun dapat variation? Disebabkan berlakunya independent assortment of chromosome during metaphase 1. Okay, independent assortment, dia boleh susun independently lah kromosom tersebut. Tapi untuk link gene, macam mana boleh dapat variation of gamete dan seterusnya variation in offspring? Disebabkan berlaku crossing over. Dia exchange genetic material. So ingat tak kita belajar meiosis, kan berlaku crossing over during prophase 1. Kan ada berlaku synapsis dulu, dia duduk sebelah-sebelah, lie side by side, and then baru berlaku exchange of genetic material. So untuk link gene ni boleh dapat variation ni masa prophase 1 lah, berlaku crossing over. Tapi untuk Mendel dihybrid test cross, dia berlaku masa metaphase 1. Okay, independent assortment. So beza lah sebenarnya Mendel dengan link gene. Okay, walaupun kita dapat gamete yang sama, tapi gamete yang sama ni dia terhasil daripada cara yang berbeza lah. Okay, okay, so kita baca sikit dekat sini. Genetic recombination terhasil daripada crossing over of genes located on homologous chromosome. So a pair of homologous chromosome, one bearing B plus and VG plus, so ni satu B plus VG plus,
Another one dia bawa B dengan VG. And then mereka ni disebabkan homolog, so they are paired together during prophase 1. So let's say ni satu daripada mak, satu daripada ayah. So ni individu tersebut lah. And then apa yang berlaku? Two non-sister chromatid undergo crossing over, causing portion of each to exchange places. Okay, so satu ni dia adalah B plus VG plus. Bila kita replicate, actually kita dapat sini pun B plus, VG plus. Okay, untuk lagi satu sister chromatid dia lah. Untuk yang ni pun sama. Satu sister chromatid ni BVG. Actually yang satu lagi ni pun BVG juga sebab kita replicate kan masa interface. And then bila berlaku crossing over antara ini, for example, so kita akan dapat, kita tulis. So kita dapat ni B plus VG plus, ini B plus VG. Okay, sebab dia dah bertukar tempat lah. Ini still B, ini VG plus, ini VG. So daripada hasil crossing over tu, that's why lah kita boleh dapat, kalau kita habiskan kita punya meiosis, ini kita akan dapat B plus VG plus. And then untuk yang ni, bila sister chromatid dah separate, kita dapat B plus VG. And then untuk yang ni, kita dapat B VG plus. Dan last kali yang ni kita dapat B VG. Okay. So ini daripada parent dia lah. Okay. So yang sama dengan parent adalah dua ni. Tapi yang ni hasil daripada crossing over tadi. So kita dapat recombinant kromosom, dan last kali kita akan dapat recombinant offspring. So result of crossing over, apa yang berlaku, each chromosome end up in a separate gamete, two which has the parental genotype. So yang ada parental genotype yang ni lah, sebab asalnya yang ni sebelum berlaku crossing over. Setelah berlaku crossing over dapat yang ni lah. And then two have recombinant genotype. Okay. Ini yang kita dapat hasil daripada kita buat crossing over di atas tadi ni, yang ni. So bila kita buat link gene with crossing over and test cross, ni test cross lah sebab homozygous recessive. So ni daripada female, ni daripada male. So kita akan dapat 2 big value dengan 2 small value. So 2 big value ni kita panggil parental offspring. 2 small values ni kita panggil recombinant offspring. So dekat bawah ni dia just nak tunjuk cara nak kira recombination frequency. So recombinant offspring divide by total offspring. So recombinant 206 tambah 185 divide by total offspring, which is 965 plus 944 plus 206 plus 185 times 100. So untuk recombinant frequency kita dapat 17% sahaja. So tak banyaklah anak recombinant ni compared dengan parental offspring. Okay, ini adalah dia punya genetic diagram. So once again, fokus kepada cara tulis dia. So ini nampak gene untuk B dengan N ni, which is body, color dan juga wing size ni link together on the same chromosome. So kalau saya lukis kromosom dia, actually BN, ini pun BN. Kalau tak nak lukis kromosom, buat yang dia buat stick tadi pun tak ada masalah. Ni diterima juga dalam exam sebenarnya. So BN, BN. Pastikan pada locus yang sama adalah gene yang sama lah. Gene yang sama tu tak kisahlah dominant allele atau recessive allele. Okay. Dia tak boleh pada locus yang sama tiba-tiba gene ada dua gene. Tidak. Satu locus, satu gene. Okay. And then bila kita crosskan dengan yang ni, ini awal-awal belum lagi test cross. So kita dapat B dengan N ni dua gene yang located on the same chromosome, atau dengan kata lain, gene for body, color dengan wing size are linked together on the same chromosome. So bila kita bawa turun anak dia, so ni dapat satu je lah. Okay, ini pun satu juga sebab identical kan. And then kita dapatlah first generation offspring, which is heterozygous. So kalau saya boleh lukis kromosom dia, B, N.
So ni located on the same chromosome, link together. Yang ni B and dua ni located on the same chromosome, which is linked together. And then kita tahu link gene kita akan buat test cross sahaja. So kita teruskan lagi kita punya genetic diagram. So bila kita buat F1 test cross, saya tulislah F1 test cross. So kita dapat yang ini cross dengan homozygous recessive. So kalau saya boleh lukiskan kromosom untuk kamu. So ini BN slash untuk tunjuk dia adalah link gene BN. Untuk yang ni BN, ni pun BN. Okay, so disebabkan kita tahu untuk link gene kita akan buat crossing over, so ini boleh bertukar tempat lah. For example, so kita ambil dulu yang tak bertukar tempat. So yang tak bertukar tempat adalah B besar and besar. So kita bawa dalam satu gamete, and then B kecil and kecil kita bawa dalam satu gamete. And then baru kita switchkan tempat dia ni. So kita akan dapat B besar and kecil dan B kecil and besar. Okay. So ini result daripada crossing over lah. So bila kita buat cross, so kita dapat yang ini dia punya genotype. So once again, ambil dulu BN ni, baru kita slash dengan BN yang sinilah. Jangan buat BBNN ni confirm salah. Ni cara Mendel tulis. Okay. So kita akan dapat ratio 2 besar 2 kecil lah untuk link gene. So yang 2 besar ni kita nampak parental phenotype dan genotype sama dengan parent dia. Ni sama dengan yang ni. Betul tak? Yang ni sama dengan parent dia yang ni. 2 ni yang tak sama. So yang tak sama ni adalah recombinant phenotype. Which is recombinant offspring lah. Okay. Tapi kalau ikut Mendel tadi, sepatutnya dapat ratio 1:1:1:1 kalau kita buat independent assortment. Tapi untuk link gene tidak. Kita dapat 2 big value, 2 small value. Disebabkan ada crossing over. Okay, saya rasa sampai situ saja. Harapnya membantu. Kita akan cuba buat soalan lah untuk lebih faham.